Illeq marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatinneqartartoq eqikkaaffigalugu maanna takusassigilerpugut. Timimik aalatitsineq nuannersorsuuvoq qaqqamullu qaqineq aamma suli nuannerneraluni. Ilaqarpugullu qaqqamik ima qaqinermik nuannarisaqartigisumik allaat tamanna nersornaasissutigalugu. Nunatsinni innuttaasuusugut aalanerulernissarput nunatsinni timersoqatigiiffiit kattuffiannit oqaluuserineqartoq aamma sammissavarput. Taamatullu naateraarnit tassa unnuarissat sulerisarnersut pillugit aamma sammisaqassalluta. Minnerunngitsumik aamma isiginnaartitsisartut tassa Sisimiunut attaveqarfigiumaarparput. Illeq uani sapaatip akunnerani siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Miina Møllerup Zachariassen, Nuummi unnuarissani aningaaserisuuvutit. Unnuarissat tassa naateraarnit, taakku qanoq oqaluttuassartaqarpa? Naateraarnit aallartinnikuupput Danmarkimi 1998-imi. Taama maani 2000-imi aallartipput. Ja. Taamatut nunatsinniilernera sooq nunatsinniilerpa? Immikkoortut taanna sanasimagamik. Danmarkimi taavali aamma Savalimmiuni. Taava maani aallartipput taamatut. Siunertarineqarluni soorunami meeqqat inuusuttuaqqallu. Siunertarineqarnerpaallutik. Tassa Nuummi kajumissutsiminnik suliaqartuususi 30 missaanniittarpusi. Susarpisi? Angalaartartut maannakkut 15-20 tungaannoorpugut, taava sinneri tapersersuisutut allatseqqallutik. Taava una pilersaarusiortarpugut ukiut affakkaartumik qanittut angalaassanerluta, kikkut angalaassanersut. Nammineq aalajangertarparput qaqugu angalaassanerluta. Suna ulloq angalaassanerluta. Tassa qaammat naanerini, tallimanngornerit arfininngornerni aneertarpusi. Taamatullu. Pisorujoortarpugut, ja. Pisorujoortarpisi. Pisorujoornissinni qanoq pisitsigisarpisi? Maanngaanniit ingammik aasakkut nuussualiartarpugut pisulluta. Taava utimmukaatigaluta ilaanni kangillinnguit aqqusaarsinnaasarparput. Taava kisianni ilaqartarata aamma biilertunik, taava ilaanni biilerluta qinngutsinukartarpugut. Soo. Sukkuaraatinnguannik Jonas pereerami. Taakku sukkuaraatisi qanoq oqaluttuassartaqarpa? Sukkuaqqani taakkua anileraangatta tamatigut nassartaratsigit. Taakkua meeqqanut attaveqarniititut atortarpagut. Uanga nammineerluta meeqqanut soorlu ornigilluta pisinnaannginnatta soorlu taakkua meeqqat namminneq ornittussaammatigit. Taava meeqqat ilikkartaramik. Ataatsimik piginngi taava ingerlaannaq paasisaramik, nå, ikkua sukkuaraateqarput. Taava taamaalilluta ilaanni meeqqat oqaleriataarsinnaasarput, apersioriataarsinnaasarput, ilaanni meeraqartarpoq kikkuusugut nalingaatigut. Taava meeraqataasa, haa, unnuarissaat, soorlu taama aggertut. Taava aperisarput, kikkuuvisi, suisi. Taava nassuiaattarpugut pisuttuarujoorluta meeqqat toqqissisimanissaat anguniarlugu. Soo. Naapitaqartaqaasi? Tassa amerlanerpaatigut atuarfiit eqqaani naapitaqartarpugut. Soorlu taakkua piffimmi ataasiinnarmiikkusunnartaraluarpoq kisianni immikkoortukkaarami Nuuk ila. Taava taakkununnga ornigutteqattaartarpugut. Soo. Nuannertaqaaq. Arlaannik naapitaqartarpisi artornarsinnaassunik? Uanga ilaalerama naamik. Nuanneqatigisarpaat qaammat naanerini. Ilaaqqaarama qaammat naanerini taava eqqarsarlunga, nå, immaqa meerarpassuaqarsinnaavoq. Kisianni qaammat naanerini meeraqarneq ajorpoq. Ii, taanna nuannarisarpara uanga. Tassa aamma oqitsunnguuvoq? Oqitsunnguuvoq, ii, soo. Artornartut nuannalaataqarnikuunngisaannarpugut. Tassa uterfigeqqissavarsi Miina. Unnuarissat tassalu Nateraarnit qanoq ilisimaneqartigineri pillugit suleqaterput Pikki Pihl Kleist ullaaq manna Nuup illoqarfiata qeqqani paasiniaavoq. Takisarpakka kisianni itinerusumik sianiinngilakka kisianni soorlu immaqa angerlarsimaffik inuusuttuaq qanortuugunarput taama ilimagiinnartarpakka. Tusartarpakka tusagassiuutitigut aviisitigullu. tusaamavakka. Unnukkut angalaarneranni takunikuuit? Ilaanni qaqutikkut takusarnikuuakka unnukkut. Ilisimasakka taakkununnga killilipilussuupput. Naluakka sulerisarnersut. Tassa ajunngilluinnarput toqaqaat. Taamaattussaagami aamma. Ilisimavakka unnuami angalaartartut. Nammineq kajumissutsiminnik suliniartuupput. Qanoq isumaqarfigaajuk? Torrageqaakka, nukissaqaqaat tamakkua, pikkunaqaat, taamaaliorsinnaagamik. Isumaqarpunga pingaaruteqartut taakkuninnga aamma peqarnissaat aamma inuinnaat nammineerlutik taakku suleriarnerat nersorpakka. Taamatut immaqa ilinniagaqanngikkaluarlutik kisianni kajumissutsiminnik namminneq piumassutsiminnik taamatut suleriartut torrak. Aamma ajorinngivippara unnuami taamatut imminut kajumissutsiminnik ikiuukkusullutik. Aamma tassa makku meeqqat pinerullugit maani unnuannarmi angalaartartut. Ajorinngilluinnarpara. Siunissami taamaattoqartuaannarnissaa qanoq isumaqarfigaajuk? Neriuppunga siunissami taamaattoqartuaannassasoq. Tassami aamma ikiugassaqalaartarnermi meeqqanik. Aamma toqqissisimallutik sininniassammata. Soorunami kissaatiginngikkaluarpoq meeqqat amerliartortut taamaattut. Taava kisianni iluaqutaappat tassa qujanassaqaaq. Miina, tassa paasinarpoq ilisimaneqarluartisi. Suu. Tamanna aamma maligisarpisi? Tassa ukiuni kingullerni uanga pisittarninni, pisoqataasarninni malugiartornikuuara taava aqqusinermi ingammik unnunnerusukkut inersimasut ilaanni naapittaatigut halai, ilaanni kusanartusi, ilaanni torrattusi, nuannersuartarpoq taama pineqartarluni. Isiginnaagassiaq Ningyo Japanimi ulluni makkunani sineriammi isiginnaartitsissutigalugu ingerlanneqaleruttorpoq. Isiginnaagassiarlu nuannarineqarluartoq Qaqortormiuaqqat uppernarsarpaat. Illumi uani tassa Qaqortumi meeqqat inuusuttuaqqallu sukisaarsaartarfianni Kaassassummi arfininngormat. Isiginnaartitsisoqarpoq. Qaukkinaammaqaaq. Uagutsinnut-Karla? Nalaatortumik aamma aneeriataarami sumiiffissaarutigisariaqarpoq. Taava piffissaq kingulleq maaniinnissaa aalajangiipallariaramikkit. Tamaani isiginnaartitsippoq. Qujanaqaaq. Kiisami taamaateqartoq. Isiginnaartitsisartulli uku. Tassaasut Nukakkulu Kreutzmann aamma Ujarneq Fleischer isiginnaagassiaq Ningyo Japanimi illoqarfinni arfineq-marlunni angallatilleruttorpaat. Isiginnaartitsisartut Qaqortumi isiginnaartitsimmata nuannarineqarluarput. Oqaluttuara nuannerpaseqaaq. Kalaallit kulturianut aamma atagami. Torrallassimavaa. Isiginnaartut 70-it inimi uani isersimasinnaapput. Isiginnaartunut ilaavoq Juuna. Nuanneqaaq meeqqanik tulluarlutillu. Juunap isiginnaartitsinermi suna alutorsaatigisimaneraa aperaara. Japanimiusut oqalunneri. Ohayou gozaimasu. Taava angakkuartigisarnerit. Isiginnaagassiap akunnermut ataatsimik takissuseqartup takutippaa angakkuarsinnaaneq. Toornamillu tammaasaqarnermik ujaassineq. Isiginnaartitsisartut marluusut saniatigut inuit marluk aamma angalaqataapput. Illimmi isiginnaartitsisartuunermik takorloorsinnaavit? Asikkiaq. Immaqa kisimi pilersortartunik takorloor. Isiginnaartuaqqat uku niviarsiaqqat isiginnaagartik ima oqaluttuaraat. Aamma ikiortigalugu arnarquassaarnani niniarsarivaa. Taava aamma oqarpoq. Taava angisuusaanerpeqarpoq taava aamma arnarquassaarnani nassaarivaa. Terianniarnassaarivaa. Isiginnaagarsi qanoq ippa? Nuanneqaaq. Aamma ila arnarquassaarujussuarfigatsigu. Maani isiginnaartitsisoqarnera sulisumit iluarineqarpoq. Taamaateqartarnissaa akilikinnerusinnaagaluarpoq. Pikkoreqaa, pikkorikkuloqaa nuanneqaa. Allamik oqaasissaqanngilanga. Nuannikulooqaa. Maannalu toqqaannartumik Sisimiunut attaveqarfigaarput isiginnaartitsisartut Ujarneq Fleischer aamma Nukakkuluk Kreutzmann. Isiginnaartitsisartut angalanersi qanoq ippa? Tassa nuanneqaaq assut ima Kujataani iluatseriarami. Narsaq Nanortalik Qaqortoq torrallaat pillugu taava massakkut tassa avannamut aallarpugut. Tassa avannamukarnitsinni soorunami aamma aqqusaarparput Sisimiut. Ullumi takutitsigatta torrallavaataarparput. Uani ilanngutassiami Qaqortormiivaqqat nuannarikuloorpaasi. Kisiannimi allani tigilluarneqarpisi? Ja, inersimasut aamma qularnanngitsumik tassa aamma ornittaramitigut oqartillugu torragalugu assut. Soorlu meeqqaneerpoq kisianni aamma inersimasut nuannerluni. Soorlu uagut aamma nuannisaqaagut taama oqartarlutik. Ja. Taava aamma isiginnaagassiami soorlu oqaatsit imaluunniit soorlu asuliornerit inersimasunut paasinartut, soorlu taakku qujanaqutaasaramik. Ja. Soorlu meeqqat qujaginngikkasakkaat imaluunniit soorlu inersimasut qujagisaramik. Inersimasut aamma immikkut toqoqqalaartumik peqarami. Aliikkutaasinnaasuni. Isiginnaagassiaq una allanit qanoq allaanerutigiva? Inuusat immaqa taakku eqqarsaatigissagaanni. Inuusat sananeqarnerat assut alutornarsuarput. Uanga Naleqarlu Nukakkulullu qularnanngitsumik taakkuullutik suleqatigilluarlutik naammassivagut. Soorunalimi uanga nammineerlunga isikkussaat sulaarivakka allallu. Taavalu qanoq atorneqassanersut isumagivakka. Ujarneq Fleischer, Nukakkuluk Kreutzmann, qujanarujussuaq toqqaannartumik Sisimiunut attaveqarfigisinnaagassi. Uaguttaaq qujanaq. Nuummut tassa uteqqippugut. Jonas Fleischer taangajappakkit, Jonas Jensen, tassa tallimanngormat Timersoqatigiiffiit Kattuffianni ataatsimeersuarpusi. Aallartikkatta oqaluttuarigaluarpat. Kisianni taanna aamma immikkoortortanik peqarpoq tassa timimik aalatitsinerulernissaq. Taannamita qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa ukiut kingulliit marluk taanna ukkataanikuuarput, Kalaallit Nunaanni ulluinnarni immaqa unammillernartut taakku eqqarsaatigalugit, qanoq arlaannik timersoqatigiit kattuffiit ineriartussaanerat taava qanoq periusissaqarsinnaasugut, qanoq anguniagaqarsinnaasugut, qanoq takorluugaqarsinnaasugut. Tassa pilersinnikuuarput misissueqqissaarnerit aallaavigalugit tassa nunatsinni ajoraluartumik ukiut kingulliit arlallit inuit peqqissutsit tungaatigut taava timimik aalatitsinerup tungaatigut ajoraluartumik killormut saakkiartorsummik peqqinnannginnerusumik inuiartorlutik. Taannalu mumisinniarlugu taava timersortartut amerlatikkumallugit taavalu timersornermik aallussineq nuannersuunera taanna kikkunnut tamanut tikkusullugu tassa timersoqatigiit kattuffianni anguniagissinnikuuvoq 2030-mut tassa nunarsuarmi timimik aalatitsinerpaanngornissamik oqariartuuteqarluta. Angisinnaavarput? Angusinnaavarput. Taanna upperaarput aamma eqqortumik iliuuseqarluta periuseqarutta taavalu pingaarnersiuilluta taanna upperilluinnarparput taanna anguneqarsinnaanissaa. Tassa aamma pingaaruteqarluinnarpoq nammineq kajumissutsiminnik sulisut. Tassa aamma uaniikkaluarpoq kajumissutiminnik imminut sulisut. Ilissi aamma qanoq pisariaqartitsigivisi imminut kajumissutiminnik sulisut? Tassa taakkuupput ulluinnarni timersoqatigiiffiit peqatigiiffianni sammisaqartitsisut, ulluinnarni peqatigiiffinni ingerlatsisut, peqatigiiffilerisut taakkua aamma pinngitsoorsinnaanngilagut. Tassa taakkua immaqa pingaarnerpaatut sakkussaapput timersornermik ingerlatsissagaanni. Soorunami ilaasortaqassuseq taakkua timersortartuartaraarput kisianni taakkuninnga sungiusaasut, ulluinnarni aqutsisut, angalasoqartillugu immaqa unammiartoqartillugu soorlu angajoqqaatut paarsisut, katersuiniartut, sorpassuarnik tassa taakkua kajumissuseq aallaavigalugu ingerlatsisarput. Taavalu ukioq kaajallallugu taava meeqqat inuusuttuaqqat inersimasut kikkulluunniit timersornermut soqutigisallit sammisaqartinnissaannut tassa taakkua nammineq kajumissaartut aallaavigalugit sammisaqartitsisarput. Taamaammat pingaaruteqartorujussuupput taakkua piginissaat. Pigivarput? Tassa pigivagut kisianni amerlanerujussuusinnaapput ajoraluartumik misissuinitta takutinnikuuaa innuttaasut taamaallaat 4 procentia aalaakkaasumik kajumissaartumik suliaqartuupput. Taavalu taassuma saniatigut soorunami peqartarput immaqa unammersuarnermi GM-ertoqarnerani ikiuuttartut kisianni ukua aalaakkaasumik ukiut kalaallit suliaqartut taakkua amerlanerusariaqartutut isumaqarpugut taamaammat aamma taakkua annerusumik ukkataralugit ukiut tulliuttut sisamat suliniutini assigiinngitsuni aallartisaalluta ingerlatsivugut. Tassa Jonasip oqaatigisaa timitsinnik aalatitsinerulernissaq. Maniitsumi pisuttuartartoqatigiit suleqatitta Paalu Møllerip pisuttuaqatigai. Pisuttartoqatigiit. Taamatut imminnut taallutik takisuumik pisuttuaqatigiittarneq ileqqorivaat. Maniitsup illoqarfiani naaperiarlutik iluminni isumaqatigiissutigisarpaat ulloq taanna sumut pisussanerlutik. Sapaatip akunnerani pingasoriarluta, apriliminngaanniit maajimiilluunniit aallartilluta tassa pisoqattaalertarpugut. Margrethe S. Egede meeqqat atuarfianni ilinniartitsisuusoq suleqatini ilagalugit ilaanni ikikkaluarlutik ullulli ilaanni qulinik amerlanerullutik naapittarput. Amerlassuserput apeqqutaasarpoq kisianni marluinnaagaluaraangattaluunniit pisuttarpugut, naapikkaangatta isumaqatigiittarpugut massakkut sumut pisussaagut. Imaluunniit ilaanni aamma isumaqatigeereertarpugut tulliani pisulerutta uungassaagut. Aqqusinikkut imaluunniit qaqqakkut. Taamatut pisuttuaqatigiittarneq ukiut arfineq-pingasut ingerlatereersimagaat Margrethe S. Egedep ilanngullugu oqaatigaa. Tamanna aallartissimavoq suleqataata pisoqatissarsiorneranik. Tassani suut anguneqartarnersut imatut nassuiaatissaqartippaa. Ataatsimoorneq, arnat ataatsimoornerput, oqaluttuaqattaatiitigaluta ingerlaartarpugut, ilaanni oqaluttuaqattaatinngikkaluarluta ingerlarsuinnaavilluta. Taava unikkaangatta, ingilluta eqqissisimaalaariarluta arlaanni ilai tiimik nassartarput, ilai kaffimik nassartarput. Tamussilaariarluta ingerlaqqittarpugut. Ataatsimut pisuttuaqatigiittarnerup peqqutaa pingaarneq naatsumik ersarissumillu nassuiarneqarpoq. Peqqissuunissarput eqqarsaatigalugu taavalu nuannarigatsigu. Pisuttuaqataanissamullu peqataarusuttut allat aamma tikilluaqqusaapput. Kikkulluunniit tamarmik ilaasinnaapput. Meeqqaninngaanniit utoqqarnut ilaasinnaapput. Meerartaqaraangat nuannersorujussuusarpoq, nuannaartarpugut uagut inersimasut meeqqanik ilaasoqaraangat. Aamma utoqqarnik aamma ilaasoqaraangat aamma nuannaarutigisarparput utoqqartaqaratta arlalinni aamma. Pisuttartoqatigiit Facebook atorluarlugu qaqugu pisunnissaq ilaatigut pilersaarusiorfittut atorluartarpaat aammalu peqataarusussinnaasunik pilerisaarfittut. Peqataarusullutillu eqqarsaateqartunut. Maniitsup qupperneratigut saqqummeriraangatta aggikkuttoortarniarlik aamma massakkut uagutsinnut uku aalajaatsumik ilaasartut kalerrisaaruttaratta, pisukkusuppugut taava pisuttarpugut. Jonas, tassa Maniitsormi imaaleerput. Immaqa sineriammut siammartikkusussinnaasavarsi? Suu, tassa timimik aalatitsinerat, sammisaqartitsinerat, timersornerat suulluunniit tassa taakkua siammarterusuttorujussuuvoq aamma unamminerinnaanngitsoq eqqarsaatiginnagu soorlu, taamaattut ittut nuannersorujussuupput takullugu aamma, ila avatangiiseqarpugut kusanartorujussuarmik, pingaaruteqarami aamma kikkunnut tamanut timimik aalatitsinerulertitsinermik, aalatitsinerulertitsisinnaasunik, peqarnissarput taanna pinngortitaq atorluarneqarsinnaavoq soorlu pisuttuaqatigiittartut taamatut atorsinnaavaat qaqqasiortartut aamma, sisorartartut arpattartut ila atorluaanni tassa taanna, immaqa inummiiginnarpoq qanoq piumatsialuni pinngortitaq atorsinnaanngitsoq. Aasiannut maanna attaveqassaagut, attaveqarfigaarpullu Hanne Christiansen. Hanne, aamma takusinnaavarsi. Hanne, tassa Hanne Christiansen, timimik aalatitsinissamik aaqqissuussinerit ikinngitsut suleqataaffigisarpatit. Taamatut sulinermi suna ilinnut kajumilersitsisarpa? Tassa peqataasut, una akisuas. Peqataasut kajumillutik, nuannaarlutik takkuttarnerat, taavalu aamma peqataareernerminni suli nuannaarnerulerlutik angerlartarnerat taanna kajumilersitsisarpoq. Taavalu aamma aaqqissuusseqqinnissannut piumassuseqarnartarluni. Aaqqissuunneqartartut arlaannit amigaarneqassappata suna illit kajumissaarutigisinnaaviuk? Tassa soorlu immaqa aaqqissuussat amigarineqarpata taava imaluunniit arlaannik amigaateqartoqaraangamik, kikkulluunniit inuiaqatigiit ila imannak isummertoqartarpoq. Soormi imaaliortoqaruni, soormi uagulluunniit aaqqissuuffigineqalaartarutta. Taava imannak oqaraanni kinaluunniit qanorluunniit aaqqissuussinissaminut kikkunnut ammavoq. Taava aamma nammineq piumassuseqarluni ikiortissarsioraanni ikiortissaqartuaannarpoq. Aamma qanoq piumassusilinnik aamma takkuttoqartuaannarpoq aaqqissuussanut peqataajartorluni. Illit aaqqissuusseqataasarninni inuttut suut pissarsiarisarpigit? Aaqqissuusseqataagaangama aamma nammineq uanga piumassuseq aamma nammineq timersornissannik takkuttarpoq. Taavalu aamma qanoq soorlu, qanoq nuannaartut akornanniilluni qiimaneq pissarsiaqataanartorujuusarpoq. Ilissi aaqqissuussissagaangassi pisussaq sioqqullugu piareersarneq qanoq aallartiaartigisarpisiuk? Assigiinngitsunik apeqqutaasarpoq suna aaqqissuussaanersoq, soorlu arpannerni aaqqissuussissagaangatta, sapaatip akunnialunngui sioqqullugit aaqqissuussisinnaasarpugut. Kisianni Aasianni maajimi peqqissuussaq aallartittarparput ukiukkut januar februarimi. Tassani kajumittunik aaqqissuusseqataarusussanik ujaasisarpugut. Qujanartumillu aamma aperisagut amerlanerpaat piumasarput. Taavalu aamma tassunga tunngatillugu ikiuussinnaasartut aamma, taamaalilluni aaqqissuussaq oqitsunnguusarpoq. Taava qaammatialuit sioqqullugu taanna aallarteriarlugu, aallartinnera peqqutaasarpoq taakkununnga tunngatillugu aningaassassarsiorneq pisinnaasarmat. Kisianni soorlu uku eqqaasakka siulliit, arpannerni aaqqissuussinerit annerusumik aningaassassarsiorfiusariaqanngitsut. Taakkua sapaatip akunnimininnguit sioqqullugit, qanoq, pilersaarusiorneqarsinnaasarpoq. Hanne, pisussaq tulleq suna maannamut pilersaarusiorpisiuk? Tassa ukioq manna pissutsit allaanermut, maajimi peqqissuussamili aaqqissuussigatta uagut aaqqissuusseqatigiittartut taakku aaqqissuusseqqinnikuunngilagut, soorlu ukiariaq arpakuppiluunniit ingerlannikuunngilarput. Taava pissangavunga soorlu qanoq peqqussutit ikkumaarnersut, naalakkersuisuninngaanniit qanoq ataatsimooqatigiissinnaanerput. Taamaattumik pilersaarusiornerilluunniit nalugu, kisianni maajimi peqqissuussaq taanna qaammatit arlallit sioqqullugit pilersaarutaasarmat taamaattumik januaarikkunni aallartissuarput. Kisianni kingornatigut pissutsit qanoq naalaalaariarlugit ima aaqqissuusseqangasuartoqarsinnaasarmat taakkua ammaffigaagut. Hanne Christiansen, Aasiannut toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagassi, qujanaq. Qujanaq ilissilu. Tassa Jakob Amundsen, ilinnut tassa apererusuppakkit, arfininngormat nersornaasigaavutit maligassiuisuni. Qanoq misigisimavit? Apereqqilaalerpakkit nuannerpallaaqimmat. Tassa misigisaq taanna imaannaanngitsorujussuuvoq. Aatsaammi qanilliartornerani qamuuna aatsaammi kiartualerakku qanoq angalaartartuatigalunga. Taavalu qujanartumik ingerlavigineqarsinnaasut pitsassuugamik ammallutillu. Taavalu isikkiviittarnermik. Taamaalillutik taakkuninnga orniguttartut amerligaluttuinnarput. Taamaalillunga kammattaartorpunga qummukartartunik. Taakkuinnaanngillat, aamma allarpassuit tapersersuisartut. Tassa tamakku. Jaaku, tassa aajuna pappilia nassarpat. Tassa 1400-oriarlutit amerlanernik qaqinikuuat. Ilaa? Taamaappoq. Taama allattortakkatit uku oqaluttuarisinnaavigit? Tassa naalisalaarpakka. Uku assigiinngitsut marluk najugaanngillat tassa 2010-minngaanniit massakkumut. Taamanikkut aallartinnikuuakka ullorsiutiviit. Iliminngaanniit aallartillunga ulloq suna. Sila qanoq ippa, qassit naappippakka allarpassuit. Tassa aamma aatsaat oqaatigivat naapitaqartarlutit. Aajuna aamma naapissimavat statsministeri. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa naapitaqartaqaanga, qummukartarnitsinni qitornaavut amerliartorput. Tassa aamma ilaanni qummukkaassisarama amerlanngikkaluartunik. Ilaanni sianerfigitippunga taava kikkuussut paasinnagit kisianni aqaguttorlu paasivakka kikkuussut. Taamanikkut Socialdemokraatit siulittaasuat. Massakkut ministerinngortoq Mette Frederiksen. Tassa taamanikkut juulip 3-ani 2016-imi qummukaappakka silagissuaq. Nuanneqaaq. USA sunaaffa, USA-lu. Taavalu siunnersorti. Qaqigaangakkit qanoq misigisimasarpit? Tassa qummukarnitsinni soorlu inuppassuit ilassiortorpaannga. Taava oqarpoq: Jaaku, kakkaak ilisarisimasat qaqigavit? Oqarfigaa tamakkuuku nalunngikkaannga. Taava aamma qaqiartuaarlugu oqaluttuarpoq Jaaku ataatarput utoqqaagami. Taavalu pittorluttuulluni. Danmarkimut apuukkumut oqaluttuukkumaarpara Greterput tammittuinnaq peqataa sunaaffa. Okay. Tassa aamma Jaaku, una ilanngutassiaq takilaassavarput. Tassa maligassiuisut arfininngormat ingerlanneqarput. Tassanilu aamma kikkut nersornaasiaasimanersut uani ilanngutassiami takulaassavarput. Tassa aamma tassani ilaavoq Jaaku. Ilanngutassiaq takulaariartigu. Pilluaqquagut. Nuna tamakkerlugu timersullammannik toqqaaneq maligassiuisut arfininngorneq novembarip 14-iat pivoq. Timersullammaat aqutsisullu tassani nersornaaserneqarput. Siullermik pikkorinnerni takutitsilluarnerpaatut Elite Sport Greenlandimi toqqarneqarpoq 16-inik ukiulik taekwondortartoq Maasi Davidsen Nuummeersoq. Nersornaaserneqartartoq tassaavoq. GEF timersullammammik toqqaammat aamma 16-inik ukiulik toqqarneqarpoq. Taanna tassaavoq isikkamik arsaattartoq Asii Klaas Berthelsen. Qujaqqippugut, qujatipparput. Timersortartunik toqqaanerup saniatigut aamma timersornermi aqutsisuulluartut toqqarneqarput. Peqatigiiffiup Qajap Qaqortumeersup aqutsisuisa ilaat Abel Jakobsen ukioq manna timersoqatigiiffilerillammattut toqqarneqarpoq. Qujanarlu isiginiarsimagassiuk, maluginiarsimagassiuk. Timersullammaat aqutsilluartullu saniatigut suliffeqarfiit atuarfiillu timimik aalatitsinermik suliniuteqarluartut aamma kajumissaaserneqarput. Ukioq mannalu timersoqatigiit kattuffiit GEF immikkut nersornaasiivoq, tamanna GEF-imi allattuunerup Jonas Jensenip nalunaarutigaa. 2010-miit ukkuissamut qaqisarnera ukiumut agguaqatigiillugu 100-riarlugu qaqisarpaa. Tassanilu rekorderivaa ukiumut 134-riarlugu qaqisimallugu. Taamaammat nersorneqartoq una Jakob Amundsen qinnuigissavara aamma maanga qaqeqqullugu. Ilaanni blok 1 eqqaaniillunga. Taava tukappiaqqat marluk niviarsiararput saneqqullugit. Qaangilaarlugit tununninngaanniit tukappiaqqap ilassarpallakkaanga. Oqarpallalaarami: Styrmandina! Qaviarlugit tassa quulasoorujussuuvoq. Sulaaffa ippassaani tappavani naapissuasakka angutaallu tappavani ilassaqatigilaarsimalluta. Store Malene. Tassa maligassiuisunut taamatut nersorneqarnissat paasigakku qanoq misigisimavit? Tassa aamma allanut oqaqqusaannginnama taamaammat qaammassuaq aamma uannut allaavoq nipangersimaneq. Taavalu inunnut allanut aortuliornaveersaarlugu. Tassa aamma Qaqortumut attaveqarpugut. Tassa Abel Jakobsen aamma maligassiuisunni toqqagaanikuuvoq, aana Abeli. Abeli, toqqarneqaravit qanoq misigisimavit? Siullermillu toqqagaasimananni pilluarit. Toqqarneqarlutit paasigakku qanoq misigisimavit? Misigisaq annertoorujussuuvoq, oqaatigiuminaannguarporlugu taamatut toqqarneqarsimavoq. Tassa sininnaveernerit immaqa aamma pisimassavatit arfininngormat tungaanut? Ja. Pissanganarluunniit oqaasissallugu nalunangajalluta. Pilluarneq misigisimassavat? Assut. Ukua suliarisartakkagut kingumut takorloorneqaat. Abeli, tassa 1997-imi timersuut Qajaq soqutigisarilerpat. Soormita taanna? Tassa angajoqqaama ataatai tamarmik Qaanaami piniuteqarnikuugami. Taamaammat oqarfigineqarnikuunngikkaluarlunga kingornutissagiga Qajaq, kisianni uanga taama misigisamasarpunga. Tassa sungiusaasuuvutit Qajaq Qaqortumi. Timersoqatigiiffissinni sungiusaasoqarnissaq qanoq pingaartitigivisi? Pingaartutut uanga isigisarpara ukua ilaasortat unammersuarnermi peqataasartut angusaqarluarnissaat uanga pingaartikkakku. Ilaasortaqarniarnersi Qajaq Qaqortumi qanoq inissisimava? Ukiuni kingullerni imatut ilaasortaqarniarneq ajornartorsiutiginngilarput. Ukioq kingulleq 94, 98 ilaasoqarpugut. Taava ukioq manna 70 missaani. Tassa amerliartorput Qaqortumi piffissaq kingulleq isigilluassagaanni. Ja. Uku una corona taama ingerlaannassanngippat suli siumut ingerlanissarput naatsorsuutigaarput. Aapili kingullermik apeqqutigilaassavara, immaqa Qaqortormiinniit pilluaqquneqakulooqattaarputit. Ila, ila. Pilluaqqusut amerlangaarmata kisissaanngillat. Aapili Jakobsen, qujanaq Qaqortumut toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagassi. Ullumi novembarip 19-iat. Imaasitsiaannaraassi aamma pilerigissavarput tassa juullernialereersoq. Immaqa arlaat qilattakkanik kusanarluinnartunik tunissutisiumaarput. Ukiullu taarnersaanni puigussanngilarput qaammarlugit seqersartut makku atornissaat. Aneernissamullu pissutaasinnaasoq tassaavoq sisorarneq. Sammissat taakku unnuk manna Illermi sammissavagut, isiginnaarluarisi. Piipi, illit nassatatit ukua aallarniutigeriartigit, una aappaluttortaa immaqa aallarniutigigutsigu taanna juullerpalunnguatsiarpoq, sunaana? Ja. Nissimaanasaa. Juullimi tunissutissara. Arfineq-marluk sanassavakka, aajuna aappassaa ingerlappara. Neriuppunga tunisittussat sinittut. Taakku iluanaat. Taava tassa Juulimaap nasaa una tigummiaavik assinga maannalu aamma aallartereerikkat. Qanoq sivisutigisumik suliarisarpigit taakku? Meeqqakka sinilereeraangata aatsaat nuersaasarama. Immaqa unnuit, una unnuit marluk. Taava qanoq akulikitsigisumik assassortarpit? Nuersaaginnaavittarpunga. Unnukkut allamik suliaqarneq ajorpunga. Soorlu aallarniinermi eqqaatsiaripput, maanna suli novembari ingerlavoq. Kisianni tassa sorianngitsoq, juulli qanillilerivissaaq. Nammineq assassukkanik tunissutissaminik suliaqartoq Aasianni suleqatitta Pauli Wielip pulaarpaa, suliorpami taanna? Taakkua ukua kusagisorujussuusarakkit nasalioraangama aamma una atorsinnaasarpara kusaginarmik. Novembari qiteqquppoq. Qularnanngitsumik inuppassuit juullernissaanut pikillutik aallartissimassapput. Juullernissaanut qilanaarpunga, aamma nammineq meeraallungali qaatuussakka ilaginissaat aamma qilanaarisorujussuuakka, ilaquttakka aanakkukka najoriartornissaat qilanaarpunga. Malu 24-nik ukiulik Aasianni GUX-imi atuartuuvoq. Ukiunilu kingullerni pingasuni taarsiarsaartalernerani juullernissaanut tunissutissanik pikilluni aallartittarpoq. Apeqqutaalluni suliussanersunga. Soorlu tujuulussualiorniaraangama tassa aallartereersinnaasarpunga immaqa aggustimiluunniit. Aamma isumassarsiorluarsimarnerma aasakkuusinnaasarpunga. Malup nammineq assassukkaminik juullimi ilaquttani aammalu qanigisani tunisarpai. Qanigisaminullu tunisineq misigisaq nuannernerpaatut oqaatigivaa. Sanaara siullerpaaq tujuulussuaq taanna angaaqqinut tunniunnikuugakku. Taanna eqqaamavara ullaaraleraluakku juulliaqqami iterama makinnissaanut qilanaartorujuullunga. Tassa taanna sanaara siullerpaaq. Malup nammineq sanaaminik tunniussigaangami inuit qisuariaatai nuannarilluartarpaa. Sanariarlunga nammineq akkaara tupatsinnikuugakku akkaajaranga. Sanariarlunga taakkasuttorlunga. Aajuna pissat. Taava takusinnaallugu tupattoq nuannaartoq qujasoq nuannertartorujuuvoq tunniussilluni. Ukiuni kingullerni pisiniarfinniit juullimut tunissutissanik soorlu atisanik pisineq ajorpoq. Namminermi piginnaasani atorluarusuttaramiuk. Pisiniarfimmi siullermi pisisarnikuuvunga. Taava kisianni massakkut ilikkarnikooriarakku nammineq sanariarlunga tunniussillunga. Taamaassaarnikuuvunga, paasinikuugakku nammineq suliaq tunniullugu qanoq nuannertigisoq. Taavalu qanoq nammineq nuannaarluni aamma allat nuannaartut takullugit. Taannartaa immaqa peqqutaalluni. Juullernissaanut ullut 35-innanngorput. Taamaammat juullip tungaanut susassaaleqinavianngilaq. Tujuulussualiorpunga arlalinnik, taavalu siaaliliorpunga, Nammineq sanaannik. Tassani isumassarsiortarpunga taama siuliani ilikkareernikuusakka atortarpakka. Juullimilu tunniussaminik ammaasoqarnissaa qilanaariuaannarpaa. Savaatilinniinnikuugama qilattaanermik pikkoriffilik. Taava taanna aamma ilinniarfiginikuuara. Sutigut tamatigut tassami allalersuinerup tungaatigut. Ingammik makkua tupatsittakkakka nalusaramikku tunineqartussaallutik juullimi. Taava qilanaarisorpara ammarunikku qanoq issanersut. Politeeq maani isersimaqatigisarput Katrine Sandgreen suliai pillugit maanna oqaloqatigissavarput. Aamma illit nassataqarputit aajukua aallakaatitap aallartinnerani takutitsiareeraluarpagut tassa. Taakkua nassuialaartuugukkit. Ja. Refleksit. Politeeqarfimmi, qanoq. Politeeqarfik atuarfinnut meeqqerivinnullu pinaveersaartitsileraangamik sinerissami agguaasarput atuarfinni meeqqerivinnilu. Taava aamma aaneqarsinnaapput politeeqarfimmut, politeeqarfiit amerlanernut nunatsinni. Taakkua pingaaruteqartorujussuupput meeqqat inuusuttut kisianni aamma inersimasut. Ila imaassinnaavoq meeqqat nassuiaattarigut aqqusinermi mianersortassasut, reflekseqartassasut, kisianni qanoq isigisatik malinnerusaramikkit, taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq aamma inersimasut tamakkuninnga atortarnissaat. Tamakku seqerlugit qaammartartut refleksit atorneqarnera naammaginarnerluni? Nej. Tassami maluginiartarpara ila soorlu qanoq. Soorunami massakkut atisat peqareertarput arlaatigut, ingasap meeqqat atallaarivi, peqareerrattarput. Kisianni atorneqarnerusinnaapput, soorlu assersuutigalugu maani takusarpagut, arpattartorpassuit atorrattarpaat, vesteqarrattarput, tamakku aamma malugassiuilluartorujussuupput. Kisianni imatut atuartut meeqqerivinniittut inersimasullu imatut uanga isigisakka malillugit pikkoriffigisorsuunngilarput. Tassa sineriammi illoqarfiit assigiinngitsut aamma aqqusinerisa silissusaat assigiinngiiaartarput. Ilaanni pisuinnaat immikkut aqqutissaqartarput. Illoqarfiilli ilaanni aamma biilit pisuinnaallu imminnut qaneqalutik naapittarput. Seqerlugit qaammartartut refleksit atorneqarnera pillugu Maniitsumi suleqaterput Paalu Møller arlalinnik oqaloqateqarpoq. Biilerluni unnukkut taartumi inuit pisuinnaat takujuminaattarput. Inuit takujuminaattarnerat ilaatigut peqquteqarpoq taartumi seqerlugit qaammartartunik atuisut amerlavallaannginnerat. Taartalernerani massakkut ingammik apisimatinnagu taartuni atuarluni soorlu massakkut una qinnertaq atoriga. Takujuminaattarput inuinnaat pisuttut. Taavalu ilaatigut cykelertut qullaranngitsut tamakku. Maani Maniitsumi uggornaraluartumi ikittuararsuit taamaallaat atorpaat. Biilerluni ualiinnartoq tassami taarsilernerani pingaartumik aamma taarsilluarnerani assorsuaq ajornartorsiutaavoq. Taartalernerani malunnartorujussuuvoq ingammik unnukkut biilerluni. Ukua biilit qaammartartulluunniit atorlugit saqqartartunnguit. Taakkua atugaanngitsorujussuit. Taamaammat inuit pisuinnarlutik angalasut eqqarsaatigalugit taartumi seqerlugit qaammartartunut atuinissaat pillugu imatut oqariartuuteqarput. Atullaqunartorujussuusarput aluarput taamaattoq seqertartunnguit refleksinik taaneqartartut. Malunnaqigami atugaanngitsorujussuit. Pisuinnartut kaammattussaakkut refleksinik atuinissaat. Taamaalluni imminut illersornissaat pingaaruteqarpoq tassani. Aamma biilertuusumut aamma pingaaruteqarpoq inuk taartumiittut takunissaa. Qinngorlugit taakku qaammartartut taakkua pinngitsuunngivillutik atugassaannguatsiaraluarput, inatsisaagunaraluarput kisianni maani Uggornaraluartumik annerusumik atorneqanngillat, taamaattumik assorujussuaq biilertartuulluni inunnik aporsinissaat nilaanganartarpoq ilaanni ilaatigut taama takussaanngitsigisaramik. Aamma politiit assinganik aqqusinikkut pisullutik angallattunut kaammattuuteqarput. Pisuinnarnik kaammattuuteqarusuppugut reflekseqartaqqullugit aammalu saamiata tungaatigut sapinngisamik ingerlaniartaqqullugit. Tamatta atortussaavugut, pingaartumik meeqqat, biilertuulluni meeqqat ilaanni mianersuaalliortoortaramik, ikaariataartaramik, ikaariataarnissaat qaninnerusaramik taamaattumik pinngitsuunngivilluni meeqqanut aammalumi inersimasut taakkua atugassaapput. Meeqqallumi eqqarsaatigalugit politiiniit aamma oqariartuutissaqarput. Angajoqqaat kaammattorusuppugut meeqqatik ilitsersussagaat aqqusinikkut ila ikaalinnginnermi talerpiata tungaatigut saamiata tungaanullu qiviaqqaarnissaq. Ilitsersorlugillu ikaalernermi biilinik aggersunut tunuarsimaarnissaq aammalu reflekseqartuaannarnissaq. Katrine Ilanngutassiami oqaloqatigineqartut ilaata oqaatigaa aamma tassa taanna aqqusinikkut ikaariasaaginnartarneq. Biilertut tungaaninngaanniit isigissagutsigu taanna maanna quatsinnerani bremsernermi takissusaata talliartortarnera taanna nassuiaqqilaartugukku. Ja. Ikaariataartoqarpat biilertullu aatsaat takulluniuk. Qanoq. Qisuariarnerani piffissaq ingerlaqqaartussaavoq. Taava aamma bremsi tooruniuk aamma piffissaq ingerlaqqaartussaalluni. Sukkassuseq apeqqutaalluni, qanoq. Una uneriarnermi meteriusoq apeqqutaasarput. Taamaammat imaassinnaavoq biilertup ikaartoq takugaa. Kisianni biilit takunerminngaanniit uninnissaannut piffissaq taanna sivisusinnaagami. Taamaammat pisuinnaat aamma oqariartorfiginarput qanoq qulakkeeqqaartarnissaat biilit unittut. Imatunngitsoq takugaanni biilertup takusisoq taava ikaaginnarluni. Biilit kisianni uninnissaat utaqqeqqaalaartarlugit. Tassa maani aallakaatitsivimmi pulaartussarput tulleq iserpoq, tassa Kalaallit Nunaanni Sisorartartut Kattuffianni siulersuisuni ilaasortaq Flemming Enequist, tamaasa tikilluarit. Flemming, tassa aamma malunnarpoq siornatigut unammisartuunikut, unammisartuusut imaluunniit suli utoqqasaani ilaa unammeqataasarput. Kisianni taakku aamma sungiusaanissamut maanna aamma kajumittunut ilaasut. Tassa pingaartittuarnikuuarput sisorarnerup silarsuani inuit meeraq inunngornermiit, tassa mikisuuneraniit utoqqalinissaata tungaanut sisorartuaannarnissaat. Taamaattumik aamma nunatsinni pissartanngorniunnermi Old Boysit, Old Girlsillu aamma ilaajuarnissaat ukiut qulikkaarlugit, ilaa 80-inik ukioqaleraluartut unammisarput. Taakku peqatigiiaartut malittarput inuunera naallugu ilai tassa unammisartuusarput aporfeqarnatik tassa timersuuterput imaattuugami nukinut ulorianartuunnginnami taamaattumik aallukkuminartuulluni aamma utoqqalilaareeraluarluni taamaattumik aamma inersimasut utoqqasaallu tapersersoraanni aamma taakku meerai sisorartalertarput taamaattumik taakku uanga landstrænerivallaarmali Arctic Winter Gamesimi peqataasarnikut angajoqqaanngortiternikuupput taavalu taakku meerai tassa sisorartaleqqillutik, sisorartalerlutik taamaattumik tamakku unammisartuunikut kaammattortuartarpakka sisorarilaarniarat klubhusimi kaffeqartuaannarpoq weekendini aliikkutariinnarlugu sisoralaarniarat taava tassa ilai unammisartunngoqqittarput, peqatitik unamminerullugit avammut unammiartorneq immaqa pingaartinnerunngikkaluarlugu. Aamma alutornartannguatsiarpoq immaqami ilaatigut kinguaariit pingajui sisorartartuusimasuni maannakkut ilaatigut tikittalinnguatsiarpaat sisorartartut eqqarsaatigalugit. Tassa taamaalluinnarpoq aamma sungiusaasut eqqarsaatigalugit aamma kinguaariit qanittumi tassa pingasut sungiusaaqatigiipput NSP-mi eqqarsaatigalugu taamaattumik taanna ilaqutariittut iluaniittarput aamma sisorarnermi silarsuarmi Ilai inunngorlutik, ilai utoqqaliillutik, meeqqatik, ernutatik, kalikkalaaralugit, sisorarnerup nuannersuani ilinniartinneqartut. Tassa taanna kattuffimmi pingaartittorujussuarput meeqqat sisorarnermi unammitiinnarnagit pinnguartinnissaat, nuannersumik misigisaqarnissaat taava inuusuttuaraanngorlutik ilai uneriarlutik aallarteqqittarput, atuarnertik naammassigaangamik inersimasunnguleraangamik, inersimasunngorlualereeraangamik aallarteqqittarput. Taanna ila meeraallutik nuannersumik misigisaat uterfigeqqikkusuttaramikku. Tassa sisorartartut peqatigiiffiini ilisimaneqarluartut ilagaat Sisimiormiut peqatigiiffiat SSP. Unnialu taakku aamma ukioq manna sisorarlutik sungiusarnerat uani sapaatip akunnerani aallartittoq. Sisimiuni suleqaterput Ole Petersen sungiusartunut alakkaavoq. Ullumikkut sila atoruminarpoq issippallaarani sisamat missaanni issippoq. Tassa oqorsarujussuarnata sisorarsinnaavugut. Sisimiut apisaqattaarnikuugami aputeqarluarpoq. SSP-arpattartullu ukiuunerani silami sungiusartarnitik marlunngormat ualingaatsiartoq aallartippaat. Inersimasunut sungiusaasarpunga. Taavalu aamma meeqqat mikisut sisorartartunut. Uanga meeqqat sungiusartarpakka sapaammi mikinerit soorlu ukioqaleqqaaniit 16-ip tungaanut takkuttarput. Arnatsiaq Majarlu aamma illup iluani tassa minihallimi sungiusaasarput, aajukualu ippassaq minihallimiittut. Pinnguarnerit atornerusarpagut, soorlu taasarpagut iluliarnerit, attortaannerit, malersuinnerit, pissanganartuliarilaarlugit, imatut sungiusarnertut eqqarsartippallaarnatik kisianni pinnguarnermut sungiutinnerullugit aaqqissuuttarpagut sungiusarnerit meeqqanut. Illup iluaniittarnerit balancegissaatitut meeqqat soorlu angivallaanngitsut aalassorinnerulertarput tassani sungiusarnermi aamma inersimasut nukkassarnikkut tassa aamma balancegissarneq ingerlanneqartarpoq. Iluaqutaasarpoq sisoralernermi taanna. Meeqqat maanna silami sungiusarnerusaleqqipput. Marlunngorneq, sisamanngorneq, sisoraatinik maani tallimat qeqqa meeqqat qulileereernikut sungiusartarpagut tassani nunatsinni unammersuarnermut peqataasinnaasut sungiusarnerusarpagut maani tassami taama piukkussat. Emilia, massakkut aapput qanoq ippa? Ajunngilaq, kisianni aqippoq. Qaqugu arpaffigiuminarsisimassava? Ukiorneruppat immaqa. Issinnerulerpat? Sisimiuniinnaanngitsoq sisoraartarneq soqutigineqaleriartuinnartoq SSP-arpattartut maluginiarsimavaat. Assut malunnartorujussuuvoq sineriammi aammalu maani Sisimiuni malunnarpoq soqutiginnittut amerliartortut. Tassani pissutaagunarpoq, sungiusaasunut pikkorissartitsisoqarnikuugami meeqqanut minnerniit 16-inik ukiulinnut. Taamaattumik aamma soqutiginninnera malunnartorujussuuvoq ukiuni kingullerni. Aamma takkutikaapput ullut siulliinnarluunniit arlaqartut takkutikaalereerput. Aamma aaqqissuussisaratta illoqarfimmut tamarmut qaaqqusisumut. Soqutiginninneq annertusiartorpoq aamma immaqa Arctic Circle Race-erusuttut. Imaluunniit silami peqqinnerulernermik aallusserusuttut timersorlutik. Silaannarissamiinneq. Taavalu aamma ataavartumik sapaatip tamaviisa meeqqanik sisorartitsisaratta pinnguartitsilluni taanna aallunneqartorujussuuvoq ukioq amerliartungaatsiarlutillu meeqqat peqataasartut aamma. Qanga sisoraatinik ujakkaartartunngornikuuit? Immaqa arfineq-marluk missaanni ukioqarlunga. Ujakkaartalerniaraanni atisat allallu atortorineqartartut pillugit sungiusaasut oqarput, soorlu pujassaaneq meeqqat aallaqqaataaniit namminneq ingerlattariaqanngikkaat. Ilitsersuutilaartarpagut qanoq kingumornaveerusertarpat, qanoq iliorunik ajunnginneruppat, aamma unamminermi maani arfininngornikkut ikiulaartarpagut qanoq iliorsinnaaneranik. Imaanngitsoq meeraaneraniit pujassaasariaqartut. Sisorartaleqqaarluni nalorninartorujussuupput. Kisianni sisoraaseqalernikuuvoq naqquit nujaasallit, kingumornaveequteqareersut. Taakku innersuunnartorujussuupput aallarterlaanut. Taava aamma tissilersornissaq aamma imminermini taanna ilikkagassaavoq qanoq issitsiginera apeqqutaatillugu. Taanna timersuutinik kiagulluni tulluarsakkanik, taanna aamma innersuunnarpoq nasat aamma aaqqatit tamakku eqqarsaatigalugit. Pujassaasarneq eqqarsaatigalugu ilaasortassinnut ilitsersuussineq qanormita atortigisarpisiuk? Tassa pingaartittarparput pujassaanermut aamma pikkorissaanissatsinnut Tassa nutaat tamakku takkutsit periarfissaqartittarparput, pujassaasarfitsinni ilitsersortarlugillu pisarparput. Taava sineriammi sisorartartut peqatigiiffiit assigiinngitsut namminneq illuuteqartitertarput aamma pujassaasarfittaqartinneqartartunik. Ilissi pujassaanissamut illu eqqarsaatigalugu qanoq periarfissaqartarpisimita? Tassa qujanartumik kommuni pujassaasarfimmi ineerannguamik atortippaatigut. Taava illuuteqanngikkaluarpugut. Taava pujassaasarfik atorluartaqaarput. Taava tassa eqqaatsiareerpat Qaqortoq maanna apillattaalereersimasoq unammisitsinerat COP-ini taaneqartartoq taava ilissi qaqugumitta aallartissavisigit? Tassa naatsorsuutigissavarput januar aallartiinnartoq aallartinnissaa ilimanassaaq. Tassa taama sila iinnassappat, apeqattaaginnassappat. Tassa unammiuaarnera januaarimi aallartissavarput. Angutiaaq Høegh Olsen, qujanaq unnuk manna aallakaatitsinitsinni Qaqortuminngaanniit toqqaannartumik peqataasinnaagavit, unnussiorluarniarisi aamma ilissi. Qujanarujussuaq. Eqqaamallugu Illeq marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatinneqartarpoq, marlunngorpat nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatitseqqissaagut.